Entrance han Barangay San Roque. Glendale Paradise Channel. An Barangay San Roque, in usa nga gutiay pero mahimyang nga barangay nga nasasakop han bungto han Villareal, Samar. Nga kun diin nagkakaurusa, nagkakatitirok, kun may-ada mga kabilinggan ngan kalungganayan nga ginbubuhat han ira barangay. Ha pangunguna ug pangungulo han mga barangay officials ug sugad man han SK officials. Alright, good day, mga igsuon. Sa aton bubuhaton, masulod kita, kikitaon naton an iba-iba nga mga arko ngan an ira magkadurudilain nga mga karaykay para gihapon ma-inform an mga taga Barangay San Roque nga ato yana ha iba nga lugar. So tara, guys, updi ako niyo. An aton fiesta, di ko malubo kay in may andam na. Mga inutang pinirok an aton alkansya, waray isasalin para an bisita. Ikaw, ako, maglipay, sumayaw, kumanta, tumawa ngan umismayan, ipakita an nagpagkaurusa. Villahanon, magrayhak kita. Basi pa magrisyo, ini naton bungto, mga aktibidades in makikit-an niyo. Magrarayhak, maglilipay, magriribhong ngan molupyo. Villahanon, Villahanon gud ako. Binyato ug torta nga naiiban rasa, mabubusog, magtataka sa panahon hinin fiesta. Biskotso, kuryoso, rosquetes ug de-caña, an Villa nga cookies, espesyal an rasa. Ikaw, ako, maglipay, sumayaw, kumanta, tumawa ngan umismayan, ipakita an nagpagkaurusa. Villahanon, magrayhak kita. In kada tuig nga nalabay kada fiesta han Barangay San Roque, in nagkakamay-ada hira paisan-isan, paupayay han mga arko ug sugad man karaykay ha kada purok. Ikaw, ako, maglipay, sumayaw, kumanta, tumawa ngan umismayan, ipakita an nagpagkaurusa. Villahanon, magrayhak kita. Ngan ipakita an nagpagkaurusa. Villahanon, happy fiesta.